Bismillahirrahmanirrahim ku tikî du rek'eta nimê bikî tî niyet bikî ka tikî ferzî sibê bikî yan tikî sunnet nebikî. Dû re tî destê xwe rakî bêjî Allahu Ekber destê xwe daxînî Subhaneke Allahumma ve bihamdike ve tebareke ismuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruke Eûzu billahi mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahim El Fatiha bixwînî Elhamdülillahi Rabbil alemîn Errahmanirrahim Maliki yevmiddîn İyyake na'budu ve iyyake nesta'în Ihdina siratal mustaqîm Siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallîn Amîn. Dû re hinek ayet bixwînî yan sûretekê bixwînî bînî Wel esr innel însane lefî xusrin illa lezîne amenû ve amilusssalîhati ve tewasaw bil heqi ve tewasaw bis sebr. Bi daketinê rukû'ê re tê bibêjî Allahu Ekber, dû re Subhane Rabbiyel Ezîm, Subhane Rabbiyel Ezîm, Subhane Rabbiyel Ezîm. Bi rabûnê ji rukû'ê re tê bêjî Semi'allahu limen hemide, sekinandî tê bêjî Rabbena ve lekel hemd. Bi daketinê sucûdê re bêjî Allahu Ekber, carê erdê Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Bi rabûnê re Allahu Ekber, bi daketinê re Allahu Ekber, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Rek'eta yekê qediya, bi rabûnê rek'etê didiyan re jî tê bêjî Allahu Ekber. Dûsa El Fatiha bixwîniye, destê xwe ê rastê ser ê çepê li ser navikê jor. Sahaba hinek wanî dikirin, hinek wanî dikirin. Dû re tî hinek ayet bixwînî yan sûretekê bixwînî bînî El Îxlas, Qul huwallahu ehed, Allahu samed, lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwen ehed. Bi daketinê rukû'ê re bêjî Allahu Ekber, Subhane Rabbiyel Ezîm, Subhane Rabbiyel Ezîm, Subhane Rabbiyel Ezîm. Bi rabûnê ji rukû'ê re Semi'allahu limen hemide, sekinandî Rabbena we lekel hemd. Bi daketinê re sucûdê tî bêjî Allahu Ekber, li erdê Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, bi rabûnê re Allahu Ekber, bi daketinê re Allahu Ekber, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, bi rabûnê re tî bibêjî Allahu Ekber. Hîcarê Ettehiyatu lillahi wesselawatu wetteyibatu esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihina eşhedü enne la ilahe illallah pêçî xwe rakî eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu pêçî xwe deynî. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Xwişk û birayê misilman, vê YouTubeê ji xencê xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.